Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ka nehˉ 28. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hpanˍ k'ai g'a piˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ leh laˬ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve chaw awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh, naˆ tawˉ naˆ hoꞈ te ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve g'a loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, A pa, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, jehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, taˇ jehˇ ha k'ai k'oˆ ve, maˇ mawˬ ve awˬ maˇ mawˬ kaꞈ k'ai k'oˆ ve, A pa, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Shu kaꞈ jehˇ hpoˆ-a ve law, yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ, aˬ miˍ nyiˇ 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 te maˍ leh jehˇ-a ve mawˬ. Shu kaꞈ jehˇ-a ve law, g'a jehˇ tuˬ laˇ, taˇ jehˇ k'ai k'oˆ ve, Mvuhˇ yeˬ hehˇ jaˇ-oˬ mehˍ, mvuhˇ haw hehˇ jaˇ-oˬ mehˍ, a pa, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, g'a jehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, taˇ jehˇ k'ai ve teˇ te k'oˆ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ awˬ kaˬ lo loꞈ-e loꞈ-e te awˬ pa awˬ yaˇ chi teˇ peˍ jiˆ g'a k'o teˇ peˍ, teˇ caw jiˆ g'a k'o teˇ caw hk'e te jiˆ k'ai jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ pawˆ lehˬ ba-e k'ai-oˬ mehˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ awˬ pa awˬ yaˇ miˇ chi k'oˆ piˇ ve htaˇ, Vuiˇ suhˍ taˇ k'ai sheˍ, hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi-a nyi k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi-a htaˇ, naˆ hoꞈ naˆ cawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ awˬ kaˬ lo kaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ deh hpoˆ leh jehˇ-a ve hkanˇ-a ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Nyi nawˬ yaꞈ sheh htaˇ jehˇ-a hk'e k'o maˇ tawˆ la gaˬ-oˬ ve. Nawˬ haˍ jaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te leh, teˇ caw caw g'a k'o teˇ caw, teˇ peˍ g'a k'o teˇ peˍ juˇ laˬ ve pa taw, teˇ hkui-a, nehˬ maˇ awˬ pa awˬ yaˇ-oˬ, ponˬ ve yawˇ hui maˇ hpanˍ tawˆ la leh maˇ ponˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ gu taˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ca tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui jehˇ baˬ leh deh baˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ, te g'a ve hk'e ca g'a ve awˬ hk'aˇ ca leh, vuiˇ suhˍ teˇ peˍ peuˬ teˇ peˍ jiˆ k'ai ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh, haˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ teˇ yanˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ taˉ ve jaw ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn teˇ kaꞈ bon hkawˇ laiˉ hkawˇ maˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ shuˍ ve ceh. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw hk'a hpehꞈ la ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a hk'e hpehꞈ la kaꞈ, daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aw teˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 16, 33, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haꞈ, ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve k'oˆ ve, cawˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a hpeˆ dawˇ tuˬ ve, maˇ k'ai gaˬ-oˬ kaꞈ teˇ piˍ g'a k'o teˇ piˍ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai chehˇ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ taˇ kawˆ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, dawˇ teuꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve taˇ kawˆ le. Kawˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ce tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, kawˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, nyi ma hk'aw lo kaꞈ dawˇ-e gaˇ-e ve k'awꞈ cawˬ la ve hk'e, kawˆ-a laˇ k'o kaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'awꞈ k'ai la ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 14 ka naˆ 22, 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw g'a mawˬ leh, Chaw ha ku, chaw ha ku k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ kawˆ, chaw ha ku maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ, Jawˇmawˇ nawˬ yoˬ k'o ngaˬ laˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ k'oˆ ve, Peˍtruˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a mawˬ leh kawˆ jaˇ leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ le ve, Gaˬ laˇ-oꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Kawˆ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ mawˬ cehˬ ve pa taw, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ-a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le? Shuˉ-e la ve yoˬ. Kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o uiˍ gaˇ-e ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ taˆ chaw hpehꞈ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve, Gawˇliˇyaꞈ lo caˉ hko hkehˍ laˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ g'aˇ k'o, ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve awˬ ceˬ te laˇ. Ngaˬ nawˬ hui g'aˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ ceˬ g'a te ve k'oˆ ve. Sawˉluꞈ kaꞈ kawˆ ve, maꞈ yaˇ kaꞈ kawˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ ca bawˇ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ ehˉ chaw maˇ kawˆ. ca tawˍ daꞈ-e ve yoˬ. Maˇ kawˆ leh ca tawˍ daꞈ-e ve chaw g'aˇ-e ve yoˬ le. G'aˇ-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daˍviˆ chi yawˇ awˬ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve, taˇ kawˆ, taˇ kawˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ, dawˇ teuꞈ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ g'a mawˬ-a k'o, nyi ma taˇ i, nyi ma taˇ ce, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ k'ai tcuh, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-aw k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, haˍ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kawˆ haꞈ hanˉ ve nyi ma loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o tawˍ daꞈ-oꞈ. Liꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, maˇ tawˍ daꞈ k'o maˇ ponˬ g'a ve. Yaˍkoˆ liꞈ 1:24 awˬ hk'aw lo caˇ nyi ve, lawˇ nyi ve, shiˉ aꞈ aˬ miˍ hk'aw keu lawˬ nyi ve hk'e nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi ve g'a hpuˇ tuˬ ve, maˇ lawˬ nyi-a k'o nawˬ hui daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ. Lawˬ nyi-a k'o nawˬ hui leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui hkiˉ ve, ngaˬ hui kawˆ ve, ngaˬ hui fanˬ ve, ngaˬ hui maˇ hpanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ hpanˍ k'ai-a k'o, maˇ ponˬ ve pa taw leh, tawˍ daꞈ-oꞈ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma yeˬ ve le. Ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˬ ma yeˬ ve le k'oˆ ve chaw, lawˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, lawˇ nyi laˇ ve leh haˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e ve haˍ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ, dawˇ teuꞈ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuˬ hkehˍ chehˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ awˬ pon haˍ kuiˬ maˇ heˆ. Daˍviˆ awˬ pon hpanˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ngaˉ k'o-a k'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chaw hk'a peu-eˬ teˇ co-e ma pa k'ai tuˬ ve, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh maꞈ poˍ lonˉ te leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ awˬ hk'oˆ maˇ ngaˉ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ngaˉ k'oˆ ve k'o, chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ maˇ g'aˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ. Chi pa taw yawˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve. Chi pa taw yawˇ yonˍ ve nyi ma chi awˬ hk'aw cawˬ le. Ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha chi chaw hk'a peu-eˬ lonˉ chi laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh haˍ kuiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 34 maˬ ka nehˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh yawˇ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oˬ k'oˆ ve, awˬ bon lawˬ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˆ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˆ, G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˆ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, yaꞈ shi htaˇ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'aꞈ k'ai tuˬ kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ pa awˬ paˇ lo chehˇ leh ha k'ehꞈ ha k'ehꞈ ha k'ehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hk'e le, ponˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ leh sheh ponˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˍ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a law tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ law. Yawˇ lehˬ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve, Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ e tcuh ve, ca kuˬ e ve Yeˍsuˆ maˇ laˬ laˇ, maˇ laˬ laˇ pa taw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Suh-oˬ, suh leh tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ a ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ ce Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi teꞈ tu la k'oˆ mehˆ chi beuꞈ teꞈ la tuˬ chaw tuˍ kuiˬ k'ai k'oˆ ve, chaw tuˍ kuiˬ lo k'ai leh, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la k'oˆ piˇ htaˇ Laˍzaˍruˆ chi tawˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a k'o, yawˇ ve awˬ yanˇ chi maˇ leh, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui Maˍriˆ Maˍhtaˆ hui dawˇ ve, Yeˍsuˆ laˬ laˇ k'o awˬ nyi paˍ chi na e la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ k'oˆ hk'e dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ suh ve chaw k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ yanˇ chi, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo shawˍ a tiˉ k'o leh-oˬ ve yoˬ, maˇ hpehꞈ-o ve dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha gaˬ la ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve chaw maˇ leh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a law ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ ve, maˇ hpuˇ maˇ mawˬ gaˇ k'oˆ leh, ponˬ g'a ve maˇ heˆ, paw la ve le, awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ jaw biˇ la ve aꞈ te leh awˬ ha pa biˇ la ve le, awˬ hk'awꞈ biˇ la ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ uiˍ la ve aꞈ nyi a nyi le. Teˇ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ g'a ve aꞈ yawˇ chi pa taw taˇ hkuiˇ k'o, nawˇ ve taˇ vaˇ k'o zuhꞈ ve te aˉ leh, taˇ hkuiˇ k'o zuhꞈ taˇ vaˇ k'awꞈ nawˇ la ve te aˉ leh, mehˆ shiˍ paw la ve naˍ paw kaˇ la ve le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ naˇ, chaw teˇ g'aˇ chi uiˍ la heh la ve, yawˇ g'a hpanˍ laˇ ve chaw awˬ nyi awˬ haˉ hpanˍ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ yawˇ hpanˍ laˇ ve, mvuhˇ goˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hpanˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ yaꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ naˇ, chaw teˇ g'aˇ uiˍ la ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ awˬ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai leh uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha chaw chi hk'e te tuˬ yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ la leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a nyi haˉ teˇ haˉ k'aꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ, November pa 21 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, mui taˍ leh maˇ hpehꞈ, jehˇ taˍ leh maˇ hpehꞈ, kawˆ jaˇ leh maˇ tawˍ daꞈ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ naˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te peuˬ g'a ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ, hk'aˬ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma k'awehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi po teˇ nyi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co bon gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ hpawˇ ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui hk'awꞈ baˆ tcuhˉ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ hk'awˇ ha shaˍ laꞈ mvuhˇ, nyi g'uiˬ baˬ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ, nyi g'uiˬ baˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ha shaˍ sheˍ, ngaˬ htaꞈ ha shaˍ laꞈ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˍ tuˬ ve, bon uiˍ ha hpawˇ ha shaˍ laꞈ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ g'uiˬ hk'awꞈ baˬ tcuh sheˍ. G'a ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ ha shaˍ laꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ha shaˍ laꞈ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve, bon uiˍ ha hpawˇ ha shaˍ laꞈ, ha shaˍ laꞈ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ g'uiˬ hk'awꞈ baˬ tcuh sheˍ.